សូមស្វាគមន៍កម្មកាន Channel Cambodia Daily 24ទាំងអស់គ្នាបាទចឹងយើងទៅទេសនាជាមួយនឹងព័ត៌មានដែលល្បីថាកញ្ញាបេឡានឹងមកប្រទេស Cambodia តារឿងនេះជាការពិតដែរទេទៅទេសនាទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងពាក្យពេចន៍ជាមួយនឹងការបកស្រាយពីបាទអ្វេនហ្វេនជាច្រើនផងដែរហើយដូចជាប្រិមិត្តបានជ្រាបហើយថាទូឯកស្រីក្នុងរឿងបុកពេតន់នីវៀកញ្ញាបេឡាក៏ពុំមានប្រជាប្រិយភាពខ្លាំងជាមួយនឹងទឹកដៃសំដាយរបស់នាងនឹករឿងកុនបែបបុរាណមួយនេះទូជាយ៉ាងណាមានការប្រកាសថាទូទួលភីអានិននឹងទទួលសិទ្ធិផ្ដាច់មុខក្នុងការនាំយករឿងថៃបុរាណមួយនេះមកចាក់បញ្ចាំងចែកជូនទស្សនិកជនបានទស្សនាជាមួយគ្នានេះដែរខាងប៉ុស្តិ៍ក៏បានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ដែរថាការពីមសមិញនៅពេលដែលធ្វើសន្ធិកសែតនេះខែក្រោយនេះនៅថ្ងៃទី11ខែកក្កដាតួស្រីក្នុងរឿងបុកពេសន្ធិវីកញ្ញាបេឡានឹងមកដល់ប្រទេសខ្មែរយើងជាមួយនឹងទស្សនកិច្ចលើកទី2នេះតែម្ដងដំណឹងមួយនេះបានធ្វើឲ្យប្រិមិត្តជាពិសេសអ្នកគាំទ្រជាច្រើនមានការភ្ញាក់ផ្អើលនិងសប្បាយចិត្តជាខ្លាំងបាទចឹងលើកនេះគឺកញ្ញាបេឡាទូទួលភានអិននៃប្រទេសបាទកម្ពុជានឹងអញ្ជើញមកកញ្ញាបេឡាមកប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីធ្វើកិច្ចបាទជួបជុំជាមួយនឹងแฟนๆដែលអាស្រ័យនឹងគ្រប់គ្រងកញ្ញាបេឡាផងដែរហើយរឿងនេះពិតជាល្បីនៅក្នុងបាទប្រទេសថៃហើយក៏បានបញ្ចប់ទៅដោយបាទជាស្ថាពរនិងទទួលបានគេឈ្មោះល្បីល្បាញគឺលោកផប់និងកញ្ញាបេឡាតែម្ដងពិសេសនេះគឺបាទទទួលភានអិនគាត់នឹងទទួលសិទ្ធិប្រាច់មុខក្នុងការយករឿងថៃមួយនេះមកបញ្ចាំងចែកជូនមកទស្សនិកជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាការអញ្ជើញបាទកញ្ញាបេឡាជាទូឯកស្រីនៅក្នុងរឿងបុកពេសន្ធិវីនេះគឺបាទនឹងមកដល់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងគឺនៅថ្ងៃទី11ខែកក្កដាអញ្ចឹងប្រិមិត្តដែលជាแฟนๆរបស់កញ្ញាបេឡាអាចទៅទស្សនាជាមួយនឹងការអញ្ជើញមកដល់របស់កញ្ញាបេឡាផងដែរហើយយើងមិនទាន់បានដឹងថាតើទទួលពីអ្នកនេះនឹងអញ្ជើញទូឯកប្រុសមកដែរឬទេតែព័ត៌មានផ្លូវការគឺនឹងអញ្ជើញកញ្ញាបេឡាមកបាស 100% នៅថ្ងៃទី11ខែកក្កដាអញ្ចឹងប្រិមិត្តដូចជាអ្នកតាមដានអក្សររឿងមួយនេះចង់បាទទន្ទឹមរង់ចាំបេឡាតើជាការពិតដែរឬទេថាទទួលភានអិននឹងអញ្ជើញកញ្ញាបេឡាមកដល់ប្រទេសកម្ពុជានៅថ្ងៃទី11ខែកក្កដា2018តែព័ត៌មានមួយនេះក៏មិនទាន់បានអជាលក្ខថាលោកផប់នឹងមកជាមួយដែរទេបាទចឹងធ្វើឲ្យแฟนៗទីច្រើនពិតជាសប្បាយចិត្តនៅពេលដែលទូឯកស្រីនៅក្នុងរឿងបុកពេសន្ធិវីដែលគាត់នឹងត្រឹមមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាក្នុងការអញ្ជើញពីបាស្ថានីយ៍ទទួលប៉ុស PNN ផងដែរចឹងពិតជាទទួលបានគេឈ្មោះល្បីល្បាញខ្លាំងមែនទែនជាមួយនឹងកញ្ញាបេឡាបាទជាមួយលោកផប់គឺមិនទាន់បានបញ្ជាក់ថាលោកនឹងមកមកជាមួយនឹងកញ្ញាបេឡាឬយ៉ាងណាជាមួយនឹងការទេសនិកបាទបាទចឹងនេះគឺជាបាទរូបភាពជាមួយនឹងលោកផប់បាទនៅក្នុងរឿងបុកពេសន្ធិវីជាមួយនឹងកញ្ញាបេឡាពិតជាទទួលបានការគ្រប់គ្រងខ្លាំងមែនទែនពីបណ្ដាញអ្នកលេងសង្គម Instagram គឺជាបណ្ដាញសង្គមអនឡាញនានាផងដែរពិតជាទទួលបានការគ្រប់គ្រងពីមជ្ឈដ្ឋានខាងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសព័ត៌មានតារាសិល្បៈនៅក្នុងប្រទេសថៃពីនេះសូមបញ្ចប់ត្រឹមនេះទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានថ្មីមួយទៀតបាទទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានតារាសិល្បៈតាក់ទងជាមួយនឹងរូបភាពផ្អែមផែមជាមួយនឹងថ្វាយអ្នកតភងជាមួយនឹងគូស្នេហ៍ឆ្លងគ្នាជាង10ឆ្នាំទៅហើយតែពិតជារូបភាពបាទកម្រនឹងឃើញណាស់តារាសម្ដែងស្រីថ្វាយអ្នកតភងនឹងលោកអាចជាគូស្នេហ៍បានឆ្លងនឹងយល់ចិត្តគ្នាអស់រយៈពេលជាង10ឆ្នាំកន្លងមកហើយប៉ុន្តែភាពផ្អែមល្ហែមរបស់ពួកគេទាំងពីរនាក់នៅតែថិតថេរគ្មានប្រែប្រួលបន្តិចណាសោះ
chất sai khi đang được giải phê chỉ tràn chân nằm một nì cái khơi nhẹ tầng phi bán khó sang nữ ảnh lục sao rí sẽ hai chú mũi khí nì dàng sợ được mốt chỉ tràn cần lại mình tha phê đà liên cầm san rực phê cho từ rùm tam ca mịt thi xin xe nì tê đợi cái khơi kỳ nhà thoai nà tập phong tại nhà miền cú sá nơi chốt luôn tam dục chật tục đá mơ thai tiền liếng dạng chất đất nát no mình ao to chất nịt tì ô lục anh à song xa đôi thoai nè tập phóng bạp nì ruột song ha hơi thêm chàng thua rương của ở xa lãnh đạn liếng cổ bì đủ chân này tiết khi hai cứ chong ban đôi chỉ liêng khẳng nè bà chân thua phên mà xây xây bật chia chân này anh chưa môi nâng ai đó cót bà bà mịt song xa bạp nì bà ta bật chia xuyết nhàng nè chúng mình nâng ai đó bỏ cốt bật chí tụ bàn ở cả ở xa lãnh thật nóm bì bà sẵn xa bỏ cốt khá là mình tên đại tra bỏ bà ở rụt sẵn hà mùi đồ ní cứ cốt bật chí ở mưu thai bà khoai nà tập phóng đại bê ta đã lên cầm sàn cơ đồ chí rụt hiếp có suýt phít khá là mình tên bà đi kia chí rụt hiếp bà sẵn xa bỏ ở khoai nà tập phóng bà chân nè tập bì cứ bạn sẽ lãnh kia bà rửa bê chiếc đọc xe nằm hói bà sẽ hát bọc bà này tập bí có một trái bụng tì bà rút phim này có suyết đá nè bê đài bà nó thuê khúc mát ao thoái nè tập hông bà chẳng bật chiếc suyết chiếc mùi nâng mộc mọt bà từ sạc xa đôi kia bà chẳng sạc xóm nâng kia khoảng một tên thuê ai ở phên thì chẳng cứ mình ca bình chất nâng sẽ lãnh bà cú sẻ rồi bọc thoái đại quát bà cứ dùng chất tục nạn cho môi nâng ai đó rồi bọc quát bà hay rụp hiếm mình đi có thua chất sẻ chôn có mình ca sẻ lãnh nhận bình chất cho môi nâng ca thoát bà nữ bà chỉ môi kia nâng không bà đâm nàng cầm sàn từ cây vật tê bà phòng đài bà rụp hiếp ní có đôi thức nhiệt đấy bà chẳng còn bàn tự đa lên những cái vật tế bà chứ mùi nâng cả đà cũng sẵn lý bất chia sở bài chất chứ mùi nâng cả bà cứ còn đang đặt phó rụp hiếp nếu phê đại quạt bàn đa cũng sẵn tự cái vật tế bà chạy chung đó là tẻ sẻ chôn cơ đôi chuyện này có trú đại bàn sẽ là những con trú thoái nè tập phong tự ngọt nìa bà rút hiếp mùi đi có thua ai tác sản có phần chất cho mùi nâng cao dịp cá đại quát bất chìa xì trong quả nâng khía nâng phê đại quát bàn thua bà rút bạp nì bà lạc nạ đôi chìa sạch ai gì mà dáng đại mơ tư bất chìa cua ai xả lánh mà play cho mùi nâng bà rút hiếp bà chìa trang sở lập cho mùi nâng cú sả rồi bỏ thoai nà tập hống bà sọc xong hà mình tên bà rút phép chả ra mình tên chú mùi nâng ra xâm đáy sợi mùi đủ ý có mình thì chịu bởi phép khăn lăng mình tên bà ní kì chì ca từ nhằm ấy bà ca phải ai đôi khía bà cứ gọt bàn bằng hai cái vị cá suýt suýt khá là mình tên nếu biết đại gọt bàn chỗ rùm nửa khổ nồng cảm bệnh thí mà khôn cá rồi bỏ mái trí chúng mới nâng lục phọp bà phọp phong đẻ bà chân nhạc tầng bì gọt bàn ạ thuở cái vị cá gọt mơ tới bất trí của sở lành khá là mình tên bà rục hiếp bà thuay nạc bông chúng mới nâng cứu sân ai đã bất trí trái mình tên hay gọt miên cá bình chất vì bần đa nhạc đền sẵn công chỉ trái phong đẻ bà rút hiếp mới đi các bạn một hai vì thoái nà tập phong bàn từ ở tịch trong bà bà rì chúng mình xót xá hai các bạn nhằm bà nơi cần lại để thọ rút xe phì mà tớ bật chìa sát mình bà bật chìa lớn chết xoay cho mình nâng nẹ tập bí bà bà rút hiếp bà nè tập bí bật chìa cà thọt mà bà bật chìa dùng chất tục đạn chìa mùi nâng style play play bà nè kì chìa ca
chi ski chi mùi nung baku snai ba quay nè phong chi mùi nung baku snai đó sang ha mùi đuông nè phong đài bốn miền ra sản phẩm bên đi xong mình chọc tầm lý xong ở côn xong chung rực liền.